Okay, finish. Clap your hands. Clap your hands. That's enough na. Finish na. Clap your hands. Yum. Clap your hands na. Hindi ito tapos ako sa'yo. Parang lasing anak. Ba't hindi clear, Dad? Anak, that's enough dancing na ah. Ang dami ba? Paano yan? Mas nagkarang ganyan na. Sige, ulitin mo nga yun. Uy, Diyos ko. Tumalon. Diyos ko, kabata ka. Wala na yung sa medyas niya. Tsaka naman pupunta. Sasayaw din dito sa baba. Ayan na, mas clear na. Oh. Hindi naman kasi nakapokus ah. Akan naman. Sige na, ulitin mo na, Dad. O din na, Daddy will play it again. You dance na again. Sige na. Kami's gonna take a video. Come on. Ayan na. So? Hindi. Yung ano na lang, yung video niya dyan. Ayan na, ayan na, ayan na. Wala pa. Pakita mo sa kanya. Come here, come here. Dito ka dance, oh. Ipaalang yan eh. Dito ikaw, dito. Diyan na lang siya sa floor. O sa ano? Ito. Come here. Come here. Come here. Wala pa daw yung chorus eh. Anak, not too close. Ayan. Ano nang chorus? Dad, yung pajama niya, iangat mo. Or mahaba lang talaga yan. Yang. Nakuha niya na yung paa. Ganyan-ganyan lang. O, tignan mo ang gagaya pa eh. Anak, na too close. Daddy, ilike mo. Hindi ka. Hindi daw niya makita na maayos. Bye-bye na, finish na. Hindi pa daw, ganun-ganun pa daw si Anisel eh. Yes.
Pagod na ikaw? Pagod na yan? Ay, hindi pa? Two hands. Yay! Finish na. Alam niyan, tapos na yun. Nag-clap na ng hands. Good girl! Very good! Wow! Well done, baby. Oh, clap your hands na. Finish na. No more. No more. Oh, Ulit. No more na, no more. No more na. No more ganun. Ayan. Hindi tayo makakanood ng Big Bang pag ganyan. Naloko ka ni mami mo. No more. No more na, no more. Finish No more na. Finish na. Oh, it's time to sleep na. Come on. Bedtime. That's enough dancing naman, anak. Enough na. Tomorrow naman. Ha? Save your energy. Oh, yeah. Umutot ka pa. See? Sa kakasayaw mo, kaya ka nakautot. Oh, that's enough na. Ano tayo lang pa?